Malawi Today. Ad hoc committee yomwe kufufuza za ndege yomwe inapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino wakale amene wandi Saulo Yachilima ipitirira. Ya. Paja idayima kaye kafufu amene atapanga chigawo choyamba kukumana ndi akubanja kukumana ndi anzawo kukumana ndi anthu osiyanasiyana chifukwa choti parliament makumana ndiyeno padali nkhani ina idatsatomphoka tsiku la kumapetopeto lomwe adayitana madala anzawo amalemu omwe adanena kuti ine tuthenga ndidauva tsiku lomwe ngozi idachitika ndipo madandifotokozerera ndi exact resources zomwe zidachitika tidazipezerera kuti zatere nde adatchula a John Nsonti kuti ndame adauza uthenga umene so a John Nsonti si munthu wamba wabe anali deputy army commander operations osati administration koma operations ndo pa ground kuti kodi operations ndo pa ground kuthamanga zinthu zikuyenda bwanji so anali wachiwiri kwa mkulu wa asilikali so iwowa ndi adokani ngwira ndamataonekerera chisanu lino pa 31 ndi ayamba adokani ngwirawo ndamanali national intelligence mkulu wa national intelligence service bungwe limene ndilaka zitape bungwe limene ndi lomwe limakhani information odi dziko limuchitika chani imene ipeze information muyenerera amene wanthu amadziwa kunena kuti pakuti pakuchitika chakuti pakuti pakutere ili ngati CIA ambiri mmaonera mafilimu a CIA kapena M6 amatika M16 ena mumaonera zokhuza FBI koma tinene ya CIA makamaka ya CIA kapena KBG inake ili kujeni ku Russia uko akafukufuku ifeso tili nayo yathu tibati National Intelligence Service CIA yathu nemkulu wa CIA yathuyo akaonekera mawa kuti akafotokoze kuti kodi chidachitika nchani akudziwa pozo tani adapanga gather information yotani akatero ono akabwera a John Nsonti anthu maso ali pa a John Nsonti retired deputy army commander ameneyo ndomwe anthu akomezo kuludi poto ayende bwanji abudula memo chichitike ndi chani chifukwa nangasi adatchula kuti information dayipeza kwawo awa dabata tuzenozi kuti iwo adachita khala bwanji zinaenda mota adapeza information yomotani ndipo omwe nonso titakhale kuti okay maso athu ali motere ndemawazi kuyamba thukoloko zikuyamba thukoloko ma television tumaonetsa pa social media pa radio ya ndi mene zilili ikatero akhala pasi kukambirana akathana ndi amenewo pakati pa 10 and 11 kuona kuti kodi chigawo choyamba chathama chifukwa pa zigawo zitatu kena kuti pitirize motani titani mpaka na nkhani izabwere ndi chani izabwere ndipo ndi mawa kuli anthu awiri mkulu wa National Intelligence Service CIA ya ku Malawi wakale the General John Nsonti, former Deputy Army Commander Operations. Yes. Apa tipitirire Bambo Steve Konda Banda nkhani ya 90 billion inaperekedwa kwa Maris koma zikuoneka kuti umwini alibe. A public service special fund, trust fund, pojeza ndi newspaper ina dziko muno. Unena kuti ndama kwanda 90 billion idaperekedwa kohorero ija ya Melis kandi takhato kikamba kudikira situ kuzote report lowerekedwa pale pajakunali committee titani koma atilibe umwini uliwosi ilibe title deed zokumudwisa 110 billion yo anapereka 90 I think unasala basi 5 billion ndijata makakasha athu makagawana akakasha makasindisa ndi forex ani forex anthu alinazo ndithu zovuta kwambiri pa Malawi pano ndeno akuti title deed umwini wa malowo sadapatsidwe kapena ama certificate osiyana kuti business itakupatsani kapena ama operation report kapena handover sidachitike zovuta koma ndabasi zinaperekedwa kale munazozagiritsida ntchito kale zovuta atwete masewera pa Malawi mazo ndama ziwezi jati makambani za anthu ogwira chino mboma mwina inake wamasitenga za serious za simple pa koma mawa mukamakula nkomathamangira kuma 70 pamene zimafunikira mudzadzifuna
lero zooneka ngati zachibwana ndiye chimakhumudwitsa kuti aine achewo alipe alibe chita chilichonse choti alankhule angozitenga pa ize koma zikakafika soni ndalama yono akuifuna ndeso kuliso abaga propose nena kuti akufuna kuti public service pension fund trust imene aphatikize mwina mkulu lawyer mmodzi aphatikize mkulu ona za kwaikamu wina za insurance komanso mwina abusa amodzi azithandizira kunena kuti kodi izi nthuzi zikuyenda bwanji tizenda motani koma pakali pano 90 billion idaperekedwa komano akuluakulu oyendesa pension fund imene alibe lokalata ya handover alibe umwini wachinthuzi sakudziwa kuti ma operations akuyenda bwanji zovuta Malawi seka kati zabwino koma zopesa chisonere ena akudalira kuti mtsogolo mwadzagule nyumba koma mwina zimene zizavuta zopesa isoni ndeka ine ake wamatipo chani zimadabwitsa faina ake angokhala phe fana khora naishosha bwezi pano ili patali kwambiri koma amazoti muno ake ngati akungokhala ndi ate ndizungangana ine ake mwina ndrama zakuzo zomwe uchita mwina manesi wazo zomwe uchita aphunzitsi wazo zomwe akuchita madokotala wazo zomwe akuchita inde tasire kamba nkhani ya 90 billion yomwe inaperekedwa kwa Amaris Hotel komanso umwini alibe nkhani yopesa chisoni kwambiri azosaenda dziko lino ndovuta kwambiri ripoti lija tu msembe ndakuza msembekeze likosi inde kaliwerekedwa parliament pano kutani komano zovuta nanji ndali pachiti chonse machita kusowa cholankhula inde pita nkhani ina chosowa cholankhula bola tikulia sima bola nakasiya matuza amatibera ndalama nkukutuuzani nkumakutuuzani bola muli ndi sima olo kuchipatala kulibe mankhwala iwe ndio mati bola tikudya sima olo seulo okumbika olo tamayenda pasi ati bola kudya sima iwo aja koma akutenga ndalama zanu za misewu akutenga ndalama zanu za mankhwala mukugona pasi koma ina kusota bola tikudya sima iwe kumwe bola tikudya sima tikhalira yomweyo paka masomphenya 2063 ati sazateka masomphenya 2063 ngati tiziyenda mene tikuyendera pano ngati andalewa azikhala ndi mtima abe umenewu anthu ambomamo azikhala ndi mtima oti china chilichonse ajepo ndi chawo atitengere china chilichonse 2063 palibe chomwe chitateka otati tipange review lerolo chikhazikisireni mucha kuti tili patipo anayikaika kuti 1 year tizipanga review izi pa 10 years anayikaika ma 10 years kenako tizapanga mupeza kuti pa zaka kazitatuzi tapanga chivicha kulibe 2063 idziko khala nkhwanga ngati 20 vision 2020 yongolankhula chifukwa dziko lino anthu andale ndamayendetsa tifune tisafune ziganizo amapanga ndi anthu andalewa ngati alibe mtima ofuna kutukula kapena kuti chinthu chipite patsogolo polingalira kuti anthu sadzandivotera kapena ndikhalebe apa nditani dziko lino silingatheke masomphenya amene aja satheka olatakhala bwino chotani ndofunika kuti anthu andalewa tidziapanga cheki fakino kuti tidziafunsa kuti apa pamene okhala sewu koma sewu mamangawo ndosalimba ndalama zina zapita kuti mankhwala omwe timayika apa mankhwala wasakukwana ndalama za mankhwala zina zapita kuti sizolakwika zimenezo si mwano umene wowo ayi chifukwa chokuti akugwisa ntchito ndalama zathu ife ndamene tili chani tili mabwana tikamufunsa munthu kuti mankhwala apa ayenda bwanji asatiopseze ndi ku polisi ngati akuopseza chilipo kuopseza kuja pamakhadi chilipo tebwino Bambo Steve Konda Banda Airport Development Limited yanena kuti sigulisa ndege yomwe inatchuka mbuyomu kuti ili kulilongwe uku chindege chongokhala tidayikamba sitingayibwereze yonse anthu ena adasiya ndege zaka 17 zapitazo apakiya ati yonyamula ujeni katundu koseko adayikanakana ndadana moti ndi yayi ili ndi emergency adayiloleza anthu aja adonga kuna hotelo mawa kumapita kena kusongo bodzongo tenga mu engine kumapita ndeno oyang'anira airport development ila nena kuti achigulitsa chindege chimene alesa nene mtengo wache
nde akunena kuti basi sagulisa so anthu aonera milengo yonyenyeka ndishoni chilibe zinthu chingadule so ino chinthu chilibe injini mafuna chikhanja ndalama zingati koyapo development imeneyo chinthu cho chilibe injini chinthu cho chakhaza ka 17 nde ukhaza olokhoma mapoto akamagapindula chililiro akacho sapo chani mene muchama okay chabwino iniwe mukabaona chitenge meja akagula kabakanacho cha palibe kuri koma kajikaso chabwino kachiseni ku museum bola olokongo mupanga museum kuti ndege ana okay olo njira ina ngati zikukanika kuti sangachipange offer ndalama zachepa nzeru zabwino tikupatseni mukhoza kuchitenga kukayisiya kunja kwa airport kapena pena pake anasukula abafuna kaone ndege endisalo khani mwayolowa mu airport amangole pakasipesikela kake manje azikaona chindege chimene chichi ukachikwera nkono to timalowa chochi timata ni mbali moza yani ya maphuzi nakasimu kuti ndalama zo zatani zachepa inu mafuna ndalama zingati mukazemeja kagwenda ndalama zingati una mafuna ino takupasani mechi mukagwenda ndalama zochepa kwambiri final ndalama mwe ndingapeleka 50,000 ine oloja olere ndikana fajime sa njira ina poti munena kuti ndalama zowapanga anthu ofazo fakuti ukagule njini wepajati ndege kale ukachikhoza chipeja service yachi asimekanika acho watenga kuti ndoda kuena kuchoka kunja azayikirire so njira ina ingochisunthani pomwe chili paja mukachiyimitse bwino ana akanena kuti funa kukaona ndege kukamuzi international airport adzikaona chimene chichi adzikalowa mu chimene chichi ine kumapeza phindu linake lothandizira airport development imene not ana okha anthu zosiyana sanakwerepo ndege atakwera itayima akaone kuti zimakhala panji mu ndege maganiza bwino kwambiri ndithu chifukwa kungotero chipitirira kuola chimene chabwino bambo Steve Konda Banda Chief Justice amene walizini mzikamanda anapanga ndithu dare ku public kuti izipereka feedback ya makoti mdziko muno kunali zochitika zokhuza makoti mene amati open day nakazikitsidwa I think chaka cha 2023 mu October pofuna kuti azicheza ndi anthu adzafotokozera anthu adzikhala mafunso ndipo lankho amene kuwananena kuti akufuna anthu azipereka mene makoti experience yawo mene makoti akugwirira ntchito kuti nawonso akhoze ntchito zawo kapena atukule ntchito zawo zaku makoti akutero koma nambala simunayiketu anthu adaziperekera kuti adzipita konko kukoti ukagogona pakono zimachitika komanso sakasiko yamba timamva ti kuli judicial chani service commission anthu apereka madandaulo angati okhuza anthu akukoti majaji magistrate ogwira ntchito mkoti zachitika poti chani palibe anthu amapereka madandaulo koma munamba mwatiuzapo kunena kuti madandaulo kapena zomwe anadandaula anthu takhonza izi funso loyambirira kapena yankho loyambirira mutipatse limene musadauze anthu sungolankhula koma mutiuze kunena kuti pa madandaulo mamapereka anthu okhuza kugwira ntchito kwa makhoti kama jaji kama magistrate katangale kukhotiku kapena ogwira ntchito kukhotiku takhonzapo izi ndipo malizatsake ndi awa ndiyeno ife tikhala anthu omasuka koma anozo mupange chakuti koma anthu akhala akudandaula pamene chomwe chimachitika milandu kuchedwa milandu nde sizoti machedwa nchani anthu akumwalira milandu yawo isadati inde tikudziwa kuti ndinonso anthu mmakhala ndi zina zambiri kumvera mlandu ndi chinthu chachikulu kukawerenga ku judgment ija kuti mulembe si chinthu chophweka pomponso mafunika kukhale masiku ako holiday oti ucheze ndi banja lako komanso matokhala kuti uli ndi matenda kapena kwanu kwachitika maliro inde zimene zotimamvetsa koma zina zikunyanya kuli ena ndi aulesi mwachita kuti ulesi pachaka ulo judgment osalipako koma ngati amene ajawa anthu anadandaula mudabwera pa Chief Justice nkutuza kunena kuti pa madandaulo omwe amapereka amalayo okhuza makhoti tathana ndi madandaulo awa ndefunso musadauze anthu kuti azinena kunena kwazi kanena kwa munthu umalimba mtima kapena kuchita chitsogolo ndi ukamva kuti malizatsi yake ukwamathandiza munaona fake anthu amataka uzati kulisinganga wakuti akuinitsa anthu MP anthu amathamangira kumene kufoti malizatsi yake akutani akwaona konore gulu lapitako so sizolakwika koma tiuzeni kuti madandaulo anthu adakhala kudandaula pa zaka zonsezi okhuza ku makhoti
ni madandaulo amene mwakhonza katangale mwanthetsa bwanji kukhotiko amene amangidwa pa nkhani ya katangale ndi ndani fa katangaleyo akuchitika nkhani yogula majaji jaji shopping kuti koma mlandu atipatse jaji wakuti anthu adandaula zinthu zambirimbiri zili pati tikupanga zotani milandu yokuza malo zikuti bwanji milandu yambirimbiri imene idayimira milandu ya idayimayi iyenda motani ndi chanthu yomwe anthu sakufuna open day anthu akufuna mayankho akukhoti kuti kodi zomwe amadandaula anthu kukhoti pena muzinyamuka kupita mmamagistrate kuti mukaone osama kwa kuyendera chigalimoto basi mafika kumene kucha mwatuluka mudzipita mudzikaona m'midzimo kuti kuti judgment kumayenda motani kukafufuza pano mafailo pano akhala zaka zingati opanda judgment chikuchitika ndi chani ife sitikufuna open day a chief justice amalawi akufuna mayankho madandaula akagwidwe ntchito kakukhoti kwa majaji mamagistrate ogwira ntchito boma ndikatangala amene wakula kumeneko iyo bwera na pamwauza amalawi kunena kuti tandira madandaulo kuti tathanandira kuti wakuti tapanga chakuti uyogwira ntchito wathuyu tammangitsa mlandu wayenda chonchi zitatere zayenda chonchi osati open day muzipereka ayi kuvala t-shirt chilungamo chikuenda chiyambire kuti kumeneko kukhotiko kuyenda museu nda polisi bandi sikuthandiza kubweretsa chilungamo kumakhoti koma zochita zanu ngati niyo akuluakulu amakhoti zikhale pa mpalambanda basi zimene zithandizira basi t-shirt nde basi chipewa open day mene tikugwirira iyayi zipita komweko ati yankhe kukuchitika chinyengo chambiri anthu akuzunzika tipatseni mayankho anthu akudandaula nde musatuzeni kunena kuti anthu okhaza zoti tikuthandizidwa basi ni mmene zimafuna fe sinadene kuti tikufuna open day iye number 2023 okchabwino yapindula chani open day palibe yapindula chani open day palibe kupatula kukavala matisheti kuyenda ndi polisi bandi china chomwe yapindula open day ndi chani anthu afuna chilunga pa madandaulo amatani amadandaula chabwino nditu mumalize motero ziko amenewo ndi bambo Steve Kondabanda kuzukuta kugwedeza kuti dziwisa nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko muno pamene timanena nthawi zonse kuti ife siyandale ndipo ife timangokamba zokhazokha zoyenerazo ncholinga yoti zinthu zisinthe mdziko muno timuthokoze Maclean Chitatanga amene ndithu anali pamakina program ineyi ya Gwede.